Pare e ne e re e le Tselane a dula le mmae le ntatai ntlong e ntle e majabajaba. Yaba batswadi ba hae ba falla ho ya aha ho Sedi. Tselane a hana ho tsamaya le bona mme a tlohelle ntlo yabo e ntle e kgolo. Yaba o sala a le mong. Jwale mmae o ne a tla ka mehla a mo tlisetsa dijo. Pina e tsejwang ke bona ba le babedi ka lentswe la hae le molodi a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe hoje. Tselane ngwanake. Ha Tselane a utlwile hore ke mmae, ebe o arabela. Ke a utlwa hemme, mme o bua nonyana thaha, mme o bua sa tswire e dutse he saeteng. Ebe Tselane wa bula, wa tswa, o dumedisana le mmae, o nka dijo a nto kgutlela ka ntlong, a inotlelle, mme mmae a tsamaye. Jwale ha tsena tsohle di ntse di etsahala. Ka matsatsi, di mo le teng di shebile metsamo ena ya Tselane le mmae. Jwale ledimo lena le ntse le lohana le maano a ho tshwasa Tselane le moje. Ka letsatsi le leng, hoba mma Tselane a tsamaye, a fihle dimo, a jere kgetsi e kgolo, mme a bitsa ka lentswe e leholo le makgoresa a re, Tselane ngwanake, nka bohobe hoje. Tselane ngwanake. Tselane wa utlwa hore ha se mmae ke ledimo, mme a arabela, Ke a utlwa hemme, mme o bua sa nonyana motho, o bua sa nonyana ledimo. jwale Tselane o a ikwalla ka ntlong, mme o hana ho bula. Dimo a pota, fela a hloka moo a kenang le teng. Yaba wa tsamaya. Ka lehlasamang, Matsolane a fisa, mme a bitsa a re, Tselane ngwanake, nka bohobe oje. Tselane ngwanake. A utlwile hore ke mmae, yaba o arabela, Ke a utlwa hemme, mme o bua sa nonyana thaha, mme o bua sa tswire e dutse le saekeng. yaba Tselane wa bula, wa tswa, ba dumedisana le mmae. Jwale Tselane o jwetsa mmae hore dimo le a leka ho mo tshwasa ka le fetileng. Mmae o ntse a mo qeka hore a tle a tsamaye le yena, a re ho yena ba ahile ntlo e ntle e kgolo e fetang ena ka hohle. Fela Tselane a hana yaba o nka dijo ho mmae, a kgutlela ka tlung a inokella, mme mmae a tsamaya. Ha ile ding yena o se a fumane leqheka la ho tshwasa Tselane. O nkile mohoma a o besa, ya re o tjhesa haholo, o re kere, a o nka, a o kometsa, wa ba wa tswa morao kwala. Jwale mohoma ona o lokitse lentswe la dimo hantle, mme le melodi le tshwana le la mme wa Tselane. Yaba o ya a bo Tselane, o fihla a bitsa a re, Tselane ngwanake, nka bohobe oje. Tselane ngwanake. Jwale Tselane o hopola hore ke mmae. Jwale o arabela, ke a utlwa hemme, mme o bua sa nonyana thaha, o bua sa tswire e dutse lesakeng. Yaba o a bula, wa tswa, mo a reng o sheba hore mmae o eme kae kajeno. Dimo a mo re bam, a mo kenya ka kgetsing. A thabile hobane o e fumane nama kajeno. A jala dimo, a tsamaya, a imetswe fela a sa tsotelle. O itse ha a le a buisana le kgetsi a re, kgetsi ya dimo, kholoma,
kholoma rutle. Tselane a arabela re, ke tla kholoma, ke kholome ke reng wedimo. Kgomo tseso di ka ka dinaledi. Ya badimo o tswela pele leetong la hae, a tsamaya, a ba a kgathala, a sitwa ke mowalo, ebile a lapa. Ya o fapohela motseng o mong, ha monna e mong, a theke ha malome tselane. Dimo a siya kgetsi ka lapeng, a kena ka ntlong. Jwale ngwanyana wa moo a tswela ka ntle mme a bona kgetsi ya dimo, yaba o a atamela. Ha Tselane a utlwa hore hona le motho haufi le kgetsi ya dimo, yaba o hlahisa monono wa hae. Yaba ngwanana o bona monono mme o a tseba hore ke wa Tselane. A mmathela ka tlung.